Ek bojor song mehnot guri guri agong, hintu Facebook-otte bohut mane chesta gocchon, ede ode chesta gurinei je mane noi, hintu to adotte thum olo, helle mane jogon payment peyong, inikken huji oyong, hujiye mane hi gurim, hi no gurim, najim na parlem hi gurim, hon no pangor, inikken huji oyong guro ba, hobar moto noi. Ju ju and namaste, bekkunore tomaidu ekkan janoni dibar sang, janoni mane very good khobori mane, khush khobori mane. Khush khobori mane hena de iyen motte noi, hena de actually iyen medamotte, medamotte plus mane motte ar hena de tomatte yo mane tomar jikkune Chakma vlogger agon, jikkune Arunachalor noi, entire hena de amar jikkune India hena de, dhuri lo Arunachal, Mizoram, Tripura, jidu theda sak hena de ekkan khush khobori dibar sang mane hena de motte, tatte, tomatte, bekkunotte mane khush khobori. Hitte tar mon huji oye, ta moro mon huji oye, ar hena de Chakma vlogger-unoro hena de jikkune tomar hena de mon huji obo e hoboran sunile. Bile hi hobor hena de, ekkere muamottun no hom mui mane hena de, ta mottun sunibong ami hi khush khobori kini. Ta madam, hoi sa hi khush khobori mane hena de hodo hosto gurinei, hena de tui hena de, edok mach hena de Facebook-ot hena de video banade, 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 je payment-un no por tui oni. Sen mane tui hena de, mono hoboran ikke to mono je huji oye, retto beli sunyonge gum je no aror, ekkena explain guri de video. Ek bojor song mehnot guri guri agong, hintu Facebook-otte bohut mane chesta gocchon, ede ode chesta gurinei je mane noi, hintu to adotte thum olo, helle mane jogon payment peyong, inikken huji oyong, hujiye mane hi gurim, hi no gurim, najim na parlem hi gurim, hon no pangor, inikken huji oyong guro ba, hobar moto noi. Ettobo hujiye mane gum je no arong, sinikke mane huji oyong. Senotte mane hoi maj olo te tenga onno potte tui actually? Tenga un pere no pangotte, mor do earning oyonne prai mane 5-6 maj olo earning oyonne. Sigun bekkun add oi ai. Mane pelunge ikkunu 49,025 tenga peyong. 49,025 tenga mane, dosto bekkune tumi suni pariba. Bahut bahut khush khobori mane dekho, amar hena hode, Chakma un jikkun nahi vlogger agi ami mili juli ingiri thana jojgoman, jinikke mui tare sajjo gurilung, taro mon huji olo, moro mon huji olo, mui tare sajjo gurinei, mane muiyo ekkan babongotte mane ekjonore sajjo gurile mane sen mane ek dusre ke saath mane hena hode sen sajjo gura guri thele taro mon huji debo, moro mon huji debo, tomaro mon huji debo, bekkuno mon. Ekjono manjore hena hode dugottun hena hode mukto tulona prai oye goyon. Hitte ek tenga noi, di tenga noi, 49,025 tenga oni. Te hono 1000, 2000 tenga noi. Tor monot duk guri, hodo monot duk guri elo. Bohut tension guri elung. Logode henge dai jiyong goi. Ekkuno pokta obo bela lare gurinei puro mon huji oye, ekku maje maje ete bang noi, te ekta mane huji. Ta hingiri ne mane ena hode tui hobor peyo tenga on somondi gurinei? Mane Facebook-o check gocchong ni, check gurinei mane sange do mane jigun earning oyon sigun nei. Te account-o check gurinei sange do siyot ecchon. Te iyuno jene check gurinei sange edok dollar mane somondi gurinei. Te sigun dekkong puro inikken huji oyong. Se khuj khobor iyan hare janem hare no janem oyong mane. Ta se tenga on hi gocchon? Se tenga on hi gocchong? Bego first-e mui mane manob gocchong mane bor bhandare akke dan dim gurinei. Aja, aja. Sroddheyo mane Nonpal bhandare ai. Aja, aja. Tare alotte mane te Buddho goya age, tare alotte mane dan dong. Aja, aja. Ta tar pore bor bhandare idu ekkan mane ghor tuli dedon. Mane te idu borsa mati balitte ai. Aja, aja. Te siyot mane mui 1500 tenga dan dong. Accha, very good. Te tumi hena je Changma un jikkune vlogger ago, mui iyeni jani mane dibar sang tomare yo. Tumi mane iyeni no janyo mane, iyeni mane no seyo mane hena hode bile mui dangor vlogger, mui madam momo iyan mui sembe, manjore hena hode help no gurim, bara nijo pottan nije, nijo alubo nije hurile noi belok. Ami Chakma un jikkune agi, jinikke ami gelle holabot ami picnic jiyei, ei Rupame, Pompame, Bitule, tarare honodin bhuli nw paribong ami. Hodo mane sajjo gocchon no janile je sige don. Te ei sanye gurinei tara tole tole amiyo udibong, te ama tole tole aro udibak. Singiri sajjo guri guri hena hode ek dusre ke saath. Hindur mane tumi mane demoralize no oyo. Tumi no jano de oi, jibe jane sibe tumi pijer goccho goi. Ar mui hena hode jedokkani janong, jenikke tara help gocchong, help gurinei mane tenga un peye 49,000. Te mui jiddur pare, mui hena hode jiddur pare muiyo siyeni sajjo guribar sang. Hette Changma un hena hode ekkere tenga hai batte hena hode hi agede bana suguri bano aja thai oni. Suguri bano bojore ek pola pai tenga oni. Iye do video banele, Facebook-ot video banele, YouTube-ot tenga banele, maj bane tenga somondi oni noi. Maj bane pai. 11 tarik to 11 tarik mane tenga on somondi. Je ekkan tui maje maje hena hode 5000, 6000 hamana oni. Ai, maje tui do 5-6 maje de 49,000 piyo, thik ache. Te ek maje tumi 4-5,000 tenga hameleyo, omao, ekko family salade ek ser suguni hinile hena hode 800 tenga, 700 tenga lage, oni? Oi. Te ei sette mane mui hongotte, tumiyo hena hode jiddur paro je video banebar so hono tension nei, viewers hono tension nei, jar hena hode lucky oi, ja hena hode viewers tar poson, te hena hode tare hamakkai sani san mane. Oni? Aro ajkal, je nahi se ago, mane iyot, murunge ebo je sigon vlogger hombe ai. Te more mane support goccho, like goccho, share goccho, follow goccho bekkune milinei. Dangor dangor igun, ya. Thik age. Te mo page-ot mui ei video dalongor, tumi ekkena ta iye channel loyo ekkena mane tumi seni sei paribagoi, ta jene je, ta iye page-ot jene je, mor jikkuno viewers agon, tomare hobar sang, mo viewers-un please mane ta idu ekkena siyogoi, nangan ho vlog. Mo nangan Santona Chakma guri agede si. Oh, Santona. Profile lo agede mane Chakma dress gurinei. Accha. Pink color. Accha, Santona Chakma guri age, ta jene je ekka follow gocchogoi, aro comment goccho, share guri do. Hitte te mane mui dekkonge personally ta video gun mane hena hoide actually mane harap video no banai, te mane dhormiyo video banai, bhante dagi, pindu soron dena, seni hena hoide, habor sobor doi dena oni, seni mane onek dol dol video banai te mane. Te viewers mane hodo mane bekkuno mind different different than. Hodo mane dancing sebar mone hoi, hodo ta hena hoide niki dhormo niti o iyani sebar mone hoi. Senike iyani ta sebar mone hole ta iyot hena hoide jene je sebagoi. To finally tomar iyan ekka guri hobar sang mane hamakkai gurinei video bo juni poson oi, gom pede oi, mui jinikke tare help gocchong, help guri ora tengan 49,000, ser pach mas olo tengan paji lakke, mui ena tare help gurinei, te moi do hena hoide hujinei ecche, te hena hoide success oye henette haman, rette bo bile gum je no pare tengan penei. E jenikke mon huji guri dena manjor hena hoide ekkan dugottun mane mon huji guri dena, sen ekkan je ek torof se dekha jai to punno yo oi. Punno oi, ektal punno oi. Punno oi. E sette mane mui jen aja ragenei, tumi jodi gom pode oi, video bo hamakkai share guri do. Aro hi hobar sanne ami, madam? Hissu hobar no sang, more support guriba, follow guriba, like guriba ebe. Thank you so much. Love you all.